Eksiliadonan komo mishonero. Lesa pa estudio di e siman aki, Daniel unu, 12, Isaías 39, 5, 7, Daniel 2, 44, Mateo 24, 14 i 15, Génesis 41. Por fabor, pone bo sirbidónan na prueba pa dies dia i laga nan duna nos bèrdura pa kome i awa pa bebe. E ora ei Isaías a bisa Isakias, Tende e palabra di señor di e ehérsitonan, Mira, e dianan ta bini ku tur loke tin den bo kas i tur loke bo tatanan a akumulá te dia di awe lo wòrdu hibá Babilonia, nada lo no keda atras, señor ta bisa, i bo yu hòmbernan ku lo sali for di bo, ku abo lo engendrá, nan lo hiba algu, i nan lo bira enukonan den palasio di rei Babilonia. I den e dianan ei e reino di e Dios di shelu lo lanta un reino ku nunka lo no wòrdu destruí. E reino ei lo no pasa pa ningun otro pueblo. E lo garna i pone un fin na tur e reinonan aki, ma e mes lo dura pa semper. I e evangelio aki di e reino lo wòrdu prediká den henter mundu komo e testimonio na tur e nashonnan, i e ora ei e fin lo yega. P'esei, ora boso mira e abominashonnan di e desolashon ku profeta Daniel a papia di dje ta pará den e lugá santu, laga esunnan ku ta lesa esaki komprondé. E versíkulo di memoria, Outoridat, gloria i poder soberano tabata duná na dje. Tur nashon i pueblo di tur lenga a ador'é. Su dominio ta un dominio eterno ku lo no kaba i su reino ta unu ku nunka lo ta destruí. Daniel shete, 4. Komo un pueblo di profesia, Atventistanan di shete dia ta kere den e pronto binida Dios Hesu-Kristu. Su binimentu lo terminá e mundu manera ku nos konosé i finalmente lo drenta den Dios su Reino eterno, deskribí den e buki di Daniel di e manera aki, E reino i dominio i e grandesa di e reinonan bou di henter shelu lo ta duná na e pueblo, e santunan di e Altísimo. Su reino ta un reino eterno i tur dominio lo sirbié i obedesé. Daniel shete 27. E ora ei e soberania, e dominio di e grandesa di tur e reinonan bou di henter shelu lo wòrdu duná na e pueblo di e santunan di e Altísimo. Su reino lo ta un reino eterno, i tur dominionan lo sirbié i obedesé. E reino aki ta e kulminashon di nos fe, e ta loke ku e buki di Hebreonan, Hebreo 11, 16, Ma awor nan ta deseá un mihó pais, esta, un pais selestial. P'esei Dios no tin bèrgwensa di wòrdu yamá nan Dios, pasobra El a prepará un stat pa nan. A yama e mihó pais, esun ku tur pueblo di Dios atraves di edatnan a konfia ku e lo bin, esun di kua e arkitekto i konstruktor ta Dios. Hebreonan 11, 10. Pasobra e tabata buska e stat ku tin fundeshi, di kual Dios ta e arkitekto i. Pero e buki di Daniel tambe ta un tipo di manual pa aktividat mishonero. For di dje nos por saka lèsnan over kon Señor tabata kapas pa usa algun di su pueblo pa testiguá na esnan ku tabata kankan di ignoransia spiritual i teológiko. Atraves di nan fieldat i dedikashon i fe firme, e kreyentenan aki a revelá e realidat di e Dios bibiente na esnan ku tabata konosé solamente e diosnan falsu i a duna e paganonan aki tambe un oportunidat pa haña un lugá den e Reino eterno aki.